La Bentley Continental GT est depuis bien longtemps une référence du coupé 4 places de luxe. À tel point que l'auto est devenue un maître étalon absolu sur le marché de la GT 2+2 très haut de gamme. Dans cette version V8S, notre Continental GTC s'offre des jupes latérales en fibre de carbone, en plus de jantes de 22 pouces au style très sportif, qui cachent des disques de frein carbone céramique aux étriers rouges. Ajoutez à cela une teinte bleue assez remarquable et vous obtenez une Bentley parfaite pour cruiser en bord de mer. Un peu moins, il est vrai, pour se fondre dans l'anonymat. L'intérieur est en revanche un peu plus sobre, avec une finition noir sur noir et des inserts en fibre de carbone un peu partout sur la planche de bord. Les touches de chrome, la forte odeur de cuir et la qualité des matières utilisées dans tout l'habitacle donnent l'impression d'être un vrai privilégié, malgré une planche de bord dont le style accuse les années. Que votre Continental GTC soit bleu, jaune ou rouge, mis à part un grognement assez fort au démarrage du V8, il n'y a absolument rien qui puisse troubler votre lente balade. Certes, la suspension est un peu plus ferme que sur une Continental V8 normale, mais chez Bentley, tout est relatif. Si vous la paramétrez dans son mode le plus confortable, vous aurez bien du mal à ressentir les irrégularités du bitume. À faible allure, la boîte ZF8 lisse les rapports et seul un très léger bourdonnement de V8 se fait entendre. La Bentley se pilote alors d'un seul doigt avec la capote ouverte grâce au chauffage qui permet de rester à bonne température même par temps très froid. Silencieuse, cette Bentley ne l'est qu'en conduite coulée car une fois enclenché le mode sport, les grondements rauques et vibrants du V8 biturbo se font entendre à des kilomètres à la ronde. L'anglaise libère alors ses 537 chevaux et prodigue des accélérations dignes d'une GT performante. Certes, avec ses 2,5 tonnes, la Continental GTC est bien trop lourde pour aspirer à du vrai pilotage radical, mais elle est capable d'imprimer un rythme impressionnant. L'accompagnement sonore et les reprises musclées jouent évidemment pour beaucoup, et la boîte ZF est plutôt réactive en mode sport. Au final, la consommation explose évidemment dans ces conditions, près de 30 litres au 100 km, mais le V8 sait également se contenter d'un peu plus de 12 litres à vitesse légale.